garot kaya tagawi doon kumare. Ay, ang baguman sigas kumare, ta nakakasyal ka. Sana all, kumare. Sana all. Nya gayang gatangan ngay kumare. Galpiyong mato na atila ko kumare, tagawi dako. Dini bangus. Dapay ati tilapia ni. Galunggong kumare. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sagman nga tangay bangus mo kumare. Ay, nasaan eh? 220 day tini kumare, babasit. Tapos, 250 mo atoy niya, dadakkel. Yung tumawar ka, 240 lang tan kumare. Tabas ka rin ka mo. Tilapia mo kumare, sagmamano. 50 lang kumare, titilapia. Nagpipitas ni kumare. Sakto lang kanyayo. Nya pare, apatan. Dati apatan ni. Ay, ganun nung kumare, sag naman oh. Ati ne, natin nga, bilog. 230 dati ni kumare tuna. Nagpipintas pa ni kumare. Karuruar ko laeng. Ati mat kumare. 250 bilog atoy. Nagpipintas da ni kumare. Makita mo. A few moments later. Ay nagngina mo gayang kumare. Dagiti lako. Nailawlawan ko mat kumare.